Dai ni, November shata praw 1, Chyoi Pra Laman shani, ndai online mungga hpe htawn tsun lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju shakawn ai. Ndai hpe lajang ya ai KBC Ginjaw, Muna Kyit Hkai Dap, hpa-awn hte magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum nngai. Ndai mungga hpe na la ai, mungkan sharam gup hkan nga ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai shaman chyeju hkam la lu mu ga. Dai ni, htawn tsun na mungga ga baw gaw, shi a chyinghka de chyeju dum let shang ga, nga ai re. Shakawn Kungdawn 100 kaji 3 hte 4, Shakawn Kungdawn 98 kaji 1, ndai kaw rawng ai mungga re ai. Shi gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi gaw mauhpa amu galaw nu ai. Shi a matu hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Ndai hpan Madu Karai Kasang, shi Karai Kasang re ai lam, mauhpa amu magam galaw ai, anhte hpe hkye la hkrang la ai. Dai majaw, shi a chyinghka de chyeju dum let, sit shang na matu, ndai mungga anhte hpe shaga nga ai re. Ya ndai November shata, chyeju dum poi shata re ai, yawng nsi nai si ngai nna, kabu gara rai nga ai shata re. Rai timung, dai ni ngai chyeju dum poi byin wa ai lam hte seng nna kaga n tsun na re, ndai hpe shaning shagu mung tsun nga ding yang rai nga ai. Rai timung, anhte shinggyim masha ni hku nna, anhte Wunpawng sha ni hku nna Karai Kasang a mauhpa chyeju shakawn na lam anhte law law lu ga ai, myit tsun ai hte maren, Karai Kasang gaw anhte hpe shabyin da ai, shatai da ai, shani shagu asak hkrung nga lu na chyeju jaw ai sha n-ga, yubak mara kaw na mung, Madu Yesu Hkristu hku nna anhte hpe hkye la ai. Dai hta sha n-ga, anhte Wunpawng sha ni mauhpa Karai Kasang a kashu kasha tai lu na ahkaw ahkang, ndai mungkan e amyu kaba langai mi shabyin shatai la ai chyeju ndai ni hpe anhte gaw shakawn n ma rai nga ga ai. Anhte shawng de nan naw jaw nga ai shaloi, anhte nga shara n bung ai, kaga ga rai nna anhte nga pra hkrat wa, ginru ginsa yu hkrat wa ai aten hta, shi a shara hte shara chyam bra mat wa nna, dai gaw anhte nga nga ai re. Putau Nawkmung, Lawhkawng Jahpui, Hukawng Tanai, Myitkyina Manmaw, Mungmyit Singli, anhte shada da matut mahkai lam n nga ai shawng de, dai ni naw na shada num jaw num ya, nat jaw poi galaw rai nna, hkrup hkat ai dai daram sha re. Anhte bum masha hku nna nga lai wa sai. Dai majaw, kaga masha ni hku nna mung anhte hpe bum masha ni ngu nna, sai ai amyu hku nna anhte hpe dai hku nna mu mada ma ai, dai hku masat ma ai. Sasana sara ni hpe Karai Kasang shangun dat nna, Karai Kasang a mungga hkye hkrang la ai tara, dai hpe anhte hpe tsun dan ai, hkaw tsun sharin ya ai hpang, anhte gaw Karai Kasang hpe chye wa saga ai. Chyeju dum hkat na lam mung, anhte chye wa saga ai. Hpaji machye machyang hpe anhte sharawng awng wa sai. Dai hta sha n-ga, galu kaba na lam hpe anhte myit wa sai. Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa hpang, nawku hpung de wa ai, rau hkrum tsup nna, hpung a magam bungli ni hpe jawm bawng ban ai. Dai hku nna shara magup hkan nga ai ni gaw anhte shada da hkrum tsup rai nna, makyit mahkai, mahkri shawn ai lam hpe anhte lu la sai re. Dai majaw Karai Kasang a kashu kasha ni anhte tai wa sai, laika lu la sai, chyum mungga mung lu la sai. Dai majaw Kachin amyu ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni ngu nna, mungkan e anhte dan dawng ai amyu ni tai wa sai re. Dai gaw Karai Kasang a mauhpa chyeju rai nga ai, Karai Kasang a hkye la hkrang la ai chyeju rai nga ai. Dai majaw anhte hku nna, anhte a asak hkrung lam hta, ndai chyeju dum poi November shata hta sha n re, anhte a asak hkrung lam ting hta, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe anhte myit yu nna chyeju shakawn na lam rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe amyu asak hkrung nga lu na chyeju jaw ai, hpan hpajang da ai, shani shagu lu na sha na shaman chyeju jaw ai sha n-ga, shi a amyu langai mi shatai la, amyu kaba langai mi anhte tai wa lu ai. Dai majaw, mungkan shara magup hkan du nga ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni, Kachin ni, anhte shani shagu anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe sumru yu nna, shi hpe chyeju dum nga ga, ngu nna yawng hpe saw mayu ai re. Karai Kasang a chyeju hpe n malap ga, shada da mung chyeju dum nga ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai hta nambat kaba lahkawng hku nna, shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, nga nna shi a mungga hta tsun ai hte maren, anhte gaw Karai Kasang hpang de sit shang nna, anhte hkrum kadup ai shani shagu na yak hkak lam, marai langai hkrai hku hkrum kadup ai manghkang, amyu sha ting hku nna anhte hkrum kadup ai yak hkak manghkang lam ni hpe Karai Kasang hpang de sit shang nna, anhte shi hpe tsun dan ra ga ai. Anhte a manghkang hpe hpyan dan ra ga ai. Shi hpe hpyi jahtau ra ga ai. Karai Kasang anhte hpe teng teng karum na re, anhte hpe mahtai jaw ya na re. Ndai Karai Kasang karum ai mahkrum madup hte seng nna, ngai loi mi garan kachyan mayu hku re. Nu wa hpunau ni yawng mung, makam masham hte seng ai mahkrum madup ni lu shajang na re. Ngai asak 13 ning re ai aten, htaw bum ga Hpung Inn Yang ngu ai kahtawng kaw, ndai jawng lung nga ai, bawda kaw nga nna hpaji sharin ai. Bat 6 ai shani gaw anhte kahti galai rai nna, bawda si maw si mai, anhte nam de tam hkawm ai hku re ai. Namlaw namlap ni, kashun makru, nam na langa jaw ni, sumbwi, ndai zawn re ni hpe sa tawn. Bat 6 ai shani lani mi, ngai nye a manang langai mi hte an lahkawng nam de sa ai. Dai gaw hpung inn hka kaba makau kaw re. Dai manang wa gaw shi hka hku maga de sa mat wa ai, ngai gaw hka nam maga de si maw si mai tam nga nna, an lahkawng shara garan na de hku sa ga. Ngai hkum myit ram na ai shaloi, ndai wa na matu ngai gaw manang wa hpe hkan tam ai. Shi hpe n mu mada ai, marawn jahtau timung shi hpa n htan ai. Dai re ai majaw ngai gaw, manang wa gaw wa mat sai, ngu nna ngai gaw wa na matu lam tam ai. Rai timung, lam bai n mu mada mat ai. Hka hku maga de kagat yu, hka nam maga de kagat yu. Lawu lahta dai hku nna lam hpe tam timung, mi na shara hte bung ai hkrai hkrai rai taw nga. Dai majaw nye a myit hta tsawmra hkrit ai myit rawng wa ai. Lapu kaba mawng na mayu sha ai lam mung nga ai da, nga ai, maumwi ni mung nga ai. Dai re ai majaw ngai hkrit hkrit nga ai myit rawng ai rai timung, akyu hpyi na ngai myit dum ai. Ngai akyu kadun sha hpyi ai. Karai Kasang e, ngai wa na lam n mu mat sai. Ngai hpe lam madun la rit, ngu nna akyu hpyi ga langai lahkawng tsun ngut ai hte, ngai nsen langai mi adan sha na lu. Dai na a makau na hpun kaw nang lung na mada yu u, nga ai nsen re. Ngai dai de lung nna mada yu ai shaloi, lai wa sai shaning na yi hpe mu mada, dai maga de ngai sa ai shaloi, nta wa na lam ngai mu la sai hku re. Ngai Chyum jawng lung nna magam gun re ai shaloi, ngai nhtang myit yu ai. Dai aten asak 13 ning re ai aten hta ngai Hkristan man n re ai. Rai timung, nye a sara ni gaw Hkristan ni re ai. Ngai nawku jawng sa ai, ramma hpawng sa ai, kawhyam hkan e lawm ai, akyu hpyi lam hpe loi loi chye na. Dai majaw ngai magam gun ai hpang myit yu, Karai Kasang gaw kaja wa ra kyin nga ai shaloi, shi hpe karum hpyi ai wa kadai hpe rai timung, karum la ai, mahtai jaw ya ai Karai Kasang re ngu ai, dai hpe ngai sharin la lu re. Dai hpang ngai Chyum Jawng Lung ngu nna, Myitkyina ginwang kaw ai magam gun hpang wa aten, dai gaw 1984, 85 ten hta re. Nye a kanau bum ga de nga, nye a kanau marai masum hpe ngai shaga shayu nna jawng lung shangun ai. Nnan shaloi gaw madat mara lam nga, rai timung, na wa jang shanhte ga lale wa ai, n madat ai. Grau nna, kanau langai mi gaw shana shagu shi hkawm ai, nsin nmun shi wa kam shaloi wa. Dai majaw ngai gaw lana mi grai pawt mayu ai hte, nang laika n shakut mayu ai rai yang, hpaji myit n lawm ai rai jang, nang wa su, nang kam sa de sa mat wa u, ngu nna ngai tsun. Dai hku tsun ai shaloi shi myi man grai n tsawm mat ai, grai yawn ai myi man madun ai hku re ai. Dai shana ngai mung n lu yup ai, ngai mung grai myit n pyaw mat ai hku re ai. Shaloi ngai shana yup tung, hkying 12 daram hta shinggan de pru rai nna, lamu de mada yu. Shaloi shinggan ni grai htoi kabrim tsawm daw nga, nye a myit hta grau hkam sha ai nga jang, ndai shinggan ni gaw grai pyaw ai hte Karai Kasang hpe shakawn nga ma ai ngu hku ngai hkam sha hku re ai. Dai hku naw yu nga yang, nye a myit masin hta asan sha Karai Kasang ngai hpe shadum ai gaw hpa baw re ta nga jang, 1 Korinhtu daw kaba 13 hpe hti yu nga re. Dai majaw ngai nta nhku de bai shang wa rai nna, Korinhtu ni kaw shagun dat laika 1 daw kaba 13 hpe ngai masum lang bat hti ai. Ndai gaw, tsawra ai myit hte seng na tsun da, tsawra ai myit gaw galu kaba nga, sumnung shingdi nga, manawn masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, sinpawt lahtet n nga ai, mara n tam nga ai. Tsawra ai myit gaw yawng mayawng hpe hkam mana nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai. Tsawra ai myit gaw galoi mung htak chye n re, nga nna tsun da. Ndai lam ni hpe ngai hti hkrup rai nna bai myit yu ai. Nye a kanau ni hpe ngai hpa majaw n tsawra lu na rai ta? Hpa majaw shanhte mara hpe ngai n dat ya lu na kun? Ngai myit yu. Karai Kasang kaw akyu hpyi nna ngai dai shana apyaw sha yup hkring sa lu ai hku re. Hpang shapawt yup rawt ai hte, dai nye a kanau hpe, mana ahpu hku nna nang hpe pawt let tsun ai ga gaw, nang hpe ndai kaw nna pru mat wa na matu tsun mayu ai n re. Nang hpe laika shakut na matu, hpubawk mung pawt let tsun ai lam rai sai. Dai majaw apyaw sha laika bai shakut ga, ngu nna shi hpe tsun ai. Shaloi shi mung myi man grai tsawm wa ai hpe mu lu hku re. Karai Kasang gaw anhte a dinghku kata hta yak hkak lam manghkang, anhte a kahpu kanau, makyin jinghku lapran e yak hkak manghkang mahkra hpe mung, shi hpe myit mada hpyi jahtau ai shaloi, anhte hpe mahtai jaw ya, mai kaja hku nna anhte hpe shading sharai ai Karai Kasang re ngu hpe ngai sharin la lu hku re. Dai hpang e, Inglik Chyum Jawng kaw magam gun nna, KBC ginjaw de Hkristan hpaji dap pawn galaw na matu shaga ai hte maren, Myitkyina de lung wa aten, magam bungli hpe nnan gun hpai aten, dai gaw, 1984, 5 re, myit shawng na nye a kanau ni hpe ngai shaga la aten gaw, 1968, 69 she re, ngai dai gaw kachyi mi galai kau hku re, sharai la ya marit. Shing rai na, dai 84, 85 hta e, KBC magam bungli hpe gun hpai nga shaloi, nye a shabrai man n law ai. Dai majaw lu na sha na grai yak hkak hkrum hkra lai wa. Ma gaw mali, kaji htum gaw nau na shangai na, manam jinghku ni mung pru pru shang shang manam grai law. Dai majaw lu na sha na manu mana jam jau mat wa ai shaloi grai myit ru wa, myit n pyaw ai. N-gu gaw dut yu, neja tsi gaw kangau dut yu, rai timung masan n sa. Karai Kasang kaw sha, anu wa ni akyu hpyi ga ai. Karai Kasang gaw dai yak hkak lam hpe kau ngwi tawt lai lu na matu, lam madun karum la sai re. Dai aten hta, n-gu buri langai mi, alu yangyi buri langai mi, kumhpa jaw ai jinghku ni hpe dai ni du hkra malap ai. Dai aten hta shada da karum hkat ai lam nau n nga ai daram re ai. Hpung masha ni mung grai yak hkak ai aten rai nga ai. Ya bai nhtang myit yu ai shaloi, Karai Kasang gaw dai zawn e na kyin dut ai aten hta, anhte hpe makawp maga bau sen karum lu ai lam re ai. Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam gaw, dai zawn e kyin dut ai aten hta Karai Kasang n ra sharawng ai hku nna, n galaw hkrup ai, n tsun hkrup ai. Shada da nang shoi na sha, ga li ga law lam n byin ai. Dai hku nna Karai Kasang kaw manoi let, tawt lai lu ai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ndai zawn e kyin dut ai aten hta anhte sadi ra dik ai aten re. Nkau mi, hpung amu hpe tawn kau da nna, ja htu hkawm ai, hpakan de lungseng tam hkawm ai, dai zawn re ni mung dai aten hta nga lai wa sai hku re. N shawng n ang ai hku nna, ndai kyin dut aten hta n galaw hkrup ai sha, Karai Kasang kaw mahtang mahtai tam na, dai gaw anhte ahkyak dik ai lam re, Karai Kasang anhte hpe dai hku nna shi hta manoi shangun mayu nga ai re. Ya, Yesu Hkristu gaw Mahte a laika daw kaba 6, kaji 31, 32 gaw, nanhte myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na, nga nna hkum tsun myit. Dai nlang nanhte ra nga myit dai gaw, nanhte a Kawa chye nga ai, nga nna tsun ai hku re. Bai Mahte daw kaba 11 kaji 28 hta mung, hki ba la nna lit li gun ai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na, nga nna Yesu Hkristu tsun ai. Dai re ai majaw, anhte hpe dai zawn e nna ra kyin shagu mung, anhte hpe mahtai jaw ai, anhte hpe lam woi ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Israela amyu masha ni hpe Egutu mung e mayam yam ai kaw na shalawt ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Egutu mung gaw Israela masha ni mayam yam nga ai ten hta, shaning shana bungli galaw ai, wut ju ai, mare bunghku ni kum ai, hkrap mi prwi hte rai na shanhte bungli galaw ai, kachyi mi lagawn ai, hkring ai shaloi, shingna kaba hte adup katut ai. Dai zawn re ai ten hta shanhte gaw Karai Kasang hpe hkrap mi prwi hte hpyi jahtau ma ai. Karai Kasang shanhte hpe mahtai jaw sai, karum la sai. Mawshe hku nna kaba la ai Egutu mung hpyen n-gun ja, hpyen masha law dik ai Egutu mung a lata kaw na, Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe hkye shalawt sai re. Nawng hkyeng hpe woi rap sai. Karai Kasang ga shaka jaw da ai Hkanan mung de woi shadu sai hku re, woi shang madu sha shangun sai. Babilon mung de bawng dung nga ai ten hta, Israela amyu masha ni yawng hpe sat shamyit kau na matu, jin jin re ai ten, Israela amyu masha ni ndai Esta hte Mordehkai woi awn ai hte maren, masum ya tup lusha gam nna Karai Kasang kaw akyu hpyi, Karai Kasang shanhte hpe dai tsinyam kaw nna shalawt sai re. Rai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte gaw dai mauhpa magam bungli galaw ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Yuda masha ni, Israela masha ni hpe, Egutu mung kaw na hkye shalawt ai, Babilon mung kaw na hkye shalawt ai Karai Kasang, dai ni anhte hte rau re. Anhte hpe asak hkrung nga lu na matu chyeju jaw woi wan lakawn ai Karai Kasang, anhte hpe yubak nsin kaw nna hkye shalawt ai Madu Yesu Hkristu, dai ni anhte hpe lam woi nga, anhte hte rau re. Anhte wunpawng sha ni hpe amyu kaba shatai ai, si nat lata kaw na anhte hpe hkye shalawt ai Karai Kasang, anhte lu nga ga ai. Dai majaw, anhte a yak hkak lam, marai langai mi a yak hkak lam, amyu buga ting a yak hkak lam hpe, shi a chyinghka hte sit shang nna, shi hpe tsun dan na matu Karai Kasang anhte hpe shaga nga, shi hpe hpyi jahtau na matu anhte aten rai nga re. Ya, ndai zawn e ahkaw ahkang lu nga ninglen, Karai Kasang hpang de n sit shang ai wa gaw, ja dibu kaba lu tawn nna, dai hpe n dut sha ai sha, kawsi kyet taw nga, matsan mayan hkrum taw nga ai masha angawk hte anhte bung na re. Dai majaw, anhte hpe karum lu ai, hkye shalawt lu ai Karai Kasang hpang de anhte sit shang ra ga ai. Karai Kasang anhte hpe teng teng mahtai jaw na re. Karai Kasang hpang de anhte sit shang ai shaloi, anhte myit masin kraw lawang hpe jasan jaseng ra ai. Anhte a shut hpyit ai yubak mara hpe shi a man e hpyi nem tawngban ra ga ai. Anhte kaji kawa ni, kanu kawa ni shut hpyit ai yubak mara, anhte ma prat kaw nna, ram ma prat ya kaba ai aten du hkra, aten ni hta Karai Kasang n ra sharawng ai hku nna galaw hkawm sa, myit mang ai yubak mara ni, anhte shut hpyit ai yubak, manaw manang ni hte kanawn mazum ai hta tsun shaga shut ai, ga li ga law pawt hkat ai yubak mara ni, Karai Kasang n ra sharawng ai hku nna myit mang ai, galaw hkawm sa yubak mara ni, mahkra asan sha, Karai Kasang hpe anhte hpaw dan ra, tsun dan ra, Karai Kasang a jasan seng ai shachyoi shapra ai hpe anhte hkam la ra ga ai. Shaloi Karai Kasang hte anhte hkrum lu na re. Dai sha n-ga, anhte myit masin kraw lawang hta Karai Kasang hpe shanu nga shangun ra ga ai. Anhte nawku jawng sa ai sha n ram ai, Chyum laika hti akyu hpyi ai hte sha n ngut ai. Karai Kasang hpe tinang a asak hkrung lam hta, tinang a myit masin kraw lawang hta shara jaw ra ga ai. Shi hte rau anhte asak hkrung ra ga ai. Shi up hkang ai hku nna, shi anhte hpe madu nna, woi awn ai hku nna anhte asak hkrung ai rai yang, anhte n-gun atsam hpring hpring hte asak hkrung lu na re. Ngwipyaw ai, kabu gara simsa ai chyeju anhte lu la na re. Htani htana hkye hkrang la ai chyeju anhte lu na re. Dai re ai majaw, mungkan ting shara magup hkan nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, wunpawng sha ni, anhte a matu chyinghka hpaw nna anhte hpe shaga nga ai Karai Kasang, anhte hpe woi awn lakawn ai, anhte hpe amyu kaba shatai ai Karai Kasang hpang de sit shang ga, shi teng teng anhte hpe karum na re ai. Nang hpan lusha manghkang, hpyen yen tsin-yam, ana ahkya amyu myu hte sut masa manghkang ni, mung masa manghkang ni, ndai ni mahkra hpe anhte hpe karum lu ai, anhte a Madu Karai Kasang hpe anhte tsun dan saga, shi hpe hpyi jahtau saga. Shakawn Kungdawn 37, kaji 5 hta, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai, nga nna tsun da nga law. Ndai mungga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpung shawa daw tsa yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw chyeju, lam woi nna galu kaba shangun ai chyeju, anga nga nu ga law. Akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang a arawng sadang hte hpring tsup nna, anhte kashu kasha ni hpe tsawra let galoi mung bau sin makawp maga nga ai, Hpan da Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, Karai Kasang a mying ningsang, chyoi pra galu kaba a htum nga lit ga law. Karai Kasang a chyeju san san hte, November praw 1 a chyoi pra ai Madu Yesu Hkristu hkrung rawt wa laban shani, KBC online hku na rau sha nawku daw jau lu ga ai majaw chyeju shakawn ai. Wa Karai Kasang e, shinggyim masha ni rai ga ai rai majaw, n ging n dan ai, ra rawng gawng kya ai, shut hpyit tawt lai kau yubak mara ni mung law la hpring chyat nga ga ai. Anhte gumngau shagu hta kap nga yubak mara ni hpe raw dat kau ya rit. Karai Kasang Wa e, 2020 ning gaw, grai kajawng kaja re ai shaning ahkying aten rai timung, Karai Kasang a chyeju hte ya 5 ta, nshung ta de du hkra, anhte hpe woi lakawn wa majaw, chyeju dum shakawn ai law. Karai Kasang Wa e, du na dep na ahkying aten mahkra, Karai Kasang a chyeju nnan nnan ni hte matut na sak hkrung hkawm sa du na chyeju shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, KBC shang wang hta shanu shingbyi nga ai ginwang 19, Karai Kasang e, Karai Kasang Wa mada mara bau sin ya rit. Ginwang 19 de nga nga ai Karai Kasang a sagu hpung masha langai hte langai a asak hkrung hkawm sa lam, Karai Kasang Wa matut na mada mara bau sin ya rit. Ginwang 19 hte Karai Kasang a sasana magam bungli hta ap nawng nga ai sara ni, sara num ni, sasana sara ni yawng hpe Karai Kasang Wa lam woi ya rit. Maigan sumtsaw sumtsan de nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang Wa chyeju shaman ya nga rit. Wa Karai Kasang e, matut na asak hkrung hkawm sa lam, matut na shawng lam ga maga mahkra Karai Kasang hte lam shagu hta awng dang lu ai hpung masha ni byin tai shangun ya nga rit. Karai Kasang Wa e, ya dai ni rau sha, nawku daw jau hta shang lawm nga ai na ali ama ni, hpung masha ni, yawng a ntsa mung Karai Kasang Wa matut na mada mara ya nga rit. Karai Kasang a hkrung ai mungga hkam la lu sai hte maren, dai hkrung ai mungga hte maren, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju shaman ya nga rit law. Karai Kasang Wa e, KBC ginjaw kaw na woi awn ai, ginwang ginjaw kaw na woi awn ai, buga ginjaw kaw na woi awn ai, sasana magam bungli mahkra langai hte langai ngam ngam rai awng dang lu na chyeju shaman ya nga rit. Karai Kasang Wa e, KBC ginjaw rung hta magam gun ai ni, ginwang ginjaw rung, buga ginjaw rung, mare kahtawng hta ap nawng daw jau nga ai sara ni, sara num ni, hpungtau hpung salang ni, mare myit su salang ni yawng hpe Karai Kasang Wa chyeju shaman ya nga rit. Wa Karai Kasang e, ya November praw 1 re hte maren, ndai shata mi tup, Karai Kasang a chyeju hte kabu gara rai na, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju shaman ya nga rit. Karai Kasang Wa e, ya ndai shata praw 8 ya shani gaw Myen mungdan a ra lata poi election mung rai nga ai. Karai Kasang e, ndai election mung atsawm sha galaw lu na, grau rai na, tinang a mungdan hte mungdan sha ni hpe tsawra ai, mungdan sha ni hpe grau rai na, ninghtoi de woi jahtoi ya lu ai party ni mahtang, Karai Kasang e, nang wa ra tsaw awng sharawng ai party ni ndai ra lata poi hta mung dang la lu mu ga, kyu hpyi myit dum ai. Karai Kasang Wa e, anhte Wunpawng myu sha hte Wunpawng mungdan hpe woi awn up hkang nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, KIO, KIA hpunau ni hpe mung Karai Kasang Wa chyeju shaman ya nga rit. Shanhte woi awn jasat ai lam mahkra, kabu gara rai na, myu sha ni hpe lawt lam de woi awn jasat jasa lu na chyeju atsam rai shaman ya rit. Du kaba, du gyi salang ni yawng a ntsa, hpyen ma ni yawng a ntsa, Karai Kasang Wa chyeju shaman ya nga rit. Karai Kasang Wa e, anhte Myen mungdan mung lani hte lani ngwipyaw simsa ai, grau rai na, Karai Kasang Wa matut na shaman ya nga rit. Mungdan sha ni matsan ai prat kaw na lawt lu na shaman chyeju mung, Karai Kasang Wa shaman ya nga rit law. Wa Karai Kasang e, ndai shata mi tup matut na asak hkrung hkawm sa wa yang, Karai Kasang a hpung shingkang hte, Karai Kasang a chyeju nnan hte matut na asak hkrung hkawm sa lu u ga, Karai Kasang Wa shaman ya nga rit. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte rau sha akyu hpyi hkam la sai ni yawng a ntsa mung, matut na asak hkrung hkawm sa lam shawng lam mahkra, Karai Kasang Wa rau sha rai nga ya rit, ngu na, hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ra hpyi hkam la ga, Karai Kasang Wa e. Amen. Anhte hpe yubak mara nsin kata kaw na hkye la hkrang la ai, anhte hpe asak hkrung nga na chyeju jaw ya, anhte hpe amyu kaba shatai la ai, dai hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawang myit, Chyoi pra ai Wenyi a lanu lahku ai shadaw shangang nna, woi awn lakawn hkye la ai chyeju ya kaw nna, htani htana, dai mungga madat la nga ai Wa kashu kasha ni yawng a ntsa ya kaw nna, htani htana anga nga shangun ya mi ga law. Amen.